NE News Focus iyo sarnong irong pila pen rat pen rohontok be aning ki hangason kerap kapajirpo. Jirikending tasing rong khilan Presbyterian Mission English School along Education Awareness Program kedeng po. Karbi Employees Association jirikending hawaramay pen arpu kachilaramay kapido po. Nijangkar Benglong Lakha Serkep Amreng MEC Constituency Kaparlo Jirikendeng Arong Supialong Kido Kermi Teacher Gathering Center Asai Hemalong Paikuni ni Paing Koraplia Rani Karbi Employees Association Mati Chihek Ben KEA Jirikendeng Hawar Amayar Pukimi Kachepekpo Labang Sojo Narpu Kimi Kachepekpo Nalong Akihai Chandra Singh Dera Ahin Pensimai Charipon Lapen Jirikendeng Karbi Employees Association Hawaramai Arpu Kachalarpon along Aluhi Sarpo Man Pengpen Kachetongdun Central Committee Amai Pu Akehai Hakim Rongpi Lapen Dun Mai Pu Akehai Panyuram Hansi Lapen Kongchun Bang Akehai Joy Singh Teronatum Chetongdun Lapen Kopia Potse Jirikendeng along Ta Hawaramai Akimi Arpu Chepek Ponang Kokma Poloti Ilitung Karbi Akhayatum Ta Non Ki Than Bang Pen Chenglok Benang Burengabar Sai Ke Klematum Dolo Lapen Bangakaya tum pusitami dupiklo lasi dak jirikendeng along ason Bangakaya tum than bang dokok buai pit pusitami ami thangasai kachichini ne atum dupik lasi ladak jirikendeng arong supialong pusitami Karbi Employees Association Hawaramai arpu kimi chepek ponang koklo athe non ladak arpu kimi ka chepek pon dat apit jongsi Ami thangasai jeklem klep puloti sodak pen insai ponji puta pachini pon. Lapen jirikendeng arong supialong Karbi Employees Association Hawaramai arpu kimi kachepek pon along arpu kedeng ponatumamen lapuson henlo. Jirikendeng Karbi Employees Association Hawaramai amai pu akehai Dhansing inghi dunmai pu akehai pi Purnima inglengpi Kong chunbang akehai Wilson Terang Rap chunbang akehai Longsodar Phangchu Lapen Office Secretary chunbang akehai Phunik Inti Dihin Rimbang akehai Monsing Be Abakup Be Lapen Pachetangabang pu akehai Nirmal Inti atum hendo Lapen bangphu bangphi amen lake akehai lake akehai Dilip Singh Tiso akehai pi Mirdam Intipi akehai pi Bernice Milikmi akehai pi Kadom Rongpipi akehai pi Kajar Hansepi akehai Rupesh Ingleng akehai Monsing Tiso akehai Larsing Ingti akehai pi Ili Inghipi Lapen akehai Tengtom Bongrung Henlo Karbi Employees Association Jirikendeng Zone Arpu Kimi Kachepek Bonamai Mission Me Etwen Pachun Pomlong Lo Pusi Perangke Tengno Lamthe Pachini Pong Nijangkar Benglong Arlo Kido Jengkha Rong Supipen Kachete Bok Het Inut Akeng Kehenu Dam Thek The Chuklem Thek The Abang Pu Churi Thek The Kai Kita Dipu Jengkha Keronia Hiti Along Si Tot Lun Pet Anut Munit Atum Along Kacho Hang Mati Kanghon Kajenso Ben Sikai Si Hini Kepi Ben Si Achete Kachirim I Abang Pu Lagi Rohon Tokbi Henlo Lapuson Si Klem bom bang bom pen penang ananing kanta lapusi aning chiparong bomlo bonta kopi koson pen lo ni rohon tok bia phone keheno dakajok aning kachepa oi pen phone kache namji aphan pura tangka kachuberti arni ding piklo bonta longle rega jok aning kachepa oi kaning ri hectic lo lapuson apora hut Northeast News Focus News Channel CEO Sarnong Irong Pila alangli dipu ahichi damsi rohon tok bipen chingki chethamno Labangso Chingki Chethanalam Arjanso Amithang News Channel along PC Radaphan Tangka Rongpilo Kirongpi ni Phochok Det Api Tangka Masapso Longsi Rata Hirjumi Ratatum Akherap Dunpen Rohon Tok Biaphat Mobile Isi Nampi Si Pipajer Pondo Mobile Pidet Pen Rohon Tok Bia Ning Kacheparong Hectic lo lasi non lason rohon tok biason thak karbang long angdang piar lo penang karbiatum pusitami arya keng ke no dopik hala hai huya tuma phan pusitami adima klong humri si aso asa kerabji aphan pachini pon
Sia mangte ke ya sia mangte ke ra ke rong ara sa terus nang kipi ya Rong arat tung sunai rong ara pide. sa terus nang kipi ni nang kira ni rong pikan lo Ni tan padang san pide. aku salam Ano bang yang ke nang arum le close tame. pik lele lagi ada ni pik lagi le ala sabun ken ning soy besolu Hingke la ta soy besolu tanam pu hingke lalo hedi. Hingke ni lang haladak kes memo na paklang pide. Hingke na hedi. Dak charger ta dolo ya. La charger ari lo. Hingke la bang ke charger full dak dolo. Ke kes memo ta hedi nang men sig tok lo de. Kes memo nang men sig tok lo la ke. Kontak bi pun ke phone number bang nang phone number abi mate. Masih ni phone number se pidin dat la. Mo pini pulutang te la ni phone number me paklang ra ni phanang call ta chokle di. La ke number lo. Ador bang ke lo 6500. Me la cover server pen 6700. Ini ke 8900 lah ya. Sita me ni tun discount pen nang phanang chingon pen 6500 lah. Rohon tok bi pula da ke tok dolo yo. Alang phone lo pini pen ke la se ni nang thapi bet de. ni ke abban bun mele pena na pita mate ni rong ko pele ekdom orang ni rong lo pele Aki milang la pun o tunang te di la ba pun mi di ni ka pun mi di ang ke lagi mo stame heno kaino si ka banai mi mi di di balo chu banai nam di mai di balo chu nai da dis te ta heno chat heno ang ke nong ta dis te ta Sonsi Nijang Karbianglong Lakha, Sirkep Amreng Constituency Kaparlo, Jirikendeng Police Station, Arlo, Jirikendeng Pen, Kilometer 8.5 Tasing, Rong Kellen Presbyterian Mission English School along, KSA Jirikendeng Branch at Tumahin Pen Education Awareness Program, Kedeng Po. Labang sa may long ilitum asomara tumapan, tok lang kapachar linang ji akinang sapu, chetan, chimumpon. Ilitum akhay paprang dunang ji polotek, education na hinapan, paprang vek nang jilang. Lapen labang sa may long aluhi sarpo aman pengpen kachetong dun KSA TDP amay pen sumit timong lapen KSA may pu TDP amay Muniram Teron kongka alang liari sang ho lapen Hamren District Committee pen nang kachetong dun kongkong timong KSA amay pu lapen Rensing Terang Chunbang Borsing Ingti Ratsai Klembang Chandra Singh Rohang SMC President lapen rong isi chetong petpen Mayardi Pidu Lapen Hamren District Committee kes AMI pu kongkong timung ahin pen perangke athengnu nang pachini dun atengke labang so hawar papit pik lang lapen tuwar misen awi lahai akisung pen kape jogji aphan tami tim karbeng long atumo phan tuning ripon tangte perangke athengnu nang pachini dun alam thele arjupon sina Amreng pen Babu Ronghang report Northeast Pay News Auklo Pini ladak nilitum taserong klan arong along. Pini labang so ame binangkok alam the athiti bangala sonlo. Nilitum taserong khelan along. Ningkan ko anpelones tame nilitum arong along bang. Loki theka phai mate abang thu abang phi tum kompik lasi. Nilitum pini an bang ke nilitum la kar bilochar ya song pen. Ning che hayon esi nilitum kar bilochar ya song central committee la pen district committee Lapen dak nilitum Jirikendeng branch committee tumpen cepatir pi ponsi nilitum la taserong khelana rong long pustame education na bang la ansu sega pang kapang tang tuji pha nilitum kema tha ponateng pe nilitum pini ladak taserong khanan arong long nilitum labang so education awareness program bang nilitum paman pon kisung ke tong pon na po bang ke nilitum na ma che thelong lang lapen nilitum labang so mei nilitum lapu unan pen nilitum kabor I kirsan pen pini labang so mei dak taserong khelan education awareness program nilitum mesen meet pen kapachun long abang ke nilitum ning arong piklo la pen mesen pen si chun pon lo Aprang si chorolo media court itum han tame anitum dak taseng rong khelan long tame nang kahumri pon thega pot apen nili men kongkong timung apen nili dak west karbiong district committee mai phulo lapen pu nili dun mai pu kongchun bang langli men rensing terang lapen pu alang litum branch dak Jirikendeng branch pen nang chitong dun lapen alang litum pini education awareness patir pi pon dak taseng rong khelan
mission school long lasi pini dak piposi nilitum nang kumri nang koma labang ke pini education awareness puthak nilitum dak penangan student tum hat jingki chithan polo la pen appearance tum sitame nilitum long nang chitong dun pen penangan nilitum chithan chimum polong lo la pen isi nilitum ha difu pen wang nilitum thek penangan thek long lo dak backward piklang adim ta sitame nilitum towar hodak taseng rong khelan hodak si LP school do hola so LP school pen puan ke towar ke ake vak sai delo la pen labang autonomous council chari tum ha sitame la so puthak bange langduni athe development puchot bange chokchi development pusitame nane town long si pa develop chot la bangal denai la pen rong ruk arlut sitame pa develop asai bang deng nangji la pen unpen important la bange education na hin sitame pa phang pon pik nangji la pen council sun sitame la support initiative and pack nangji pos ma blote pini pinabarni ke ilile thek the banang lile thek the blote majok ta pinap dike ese ang tong sipi dun hai bangwe athe ke thek tumsi ese ang tong ta sipi dun hai asi ese ang tong sipi dun ni han ko pilo nei ke thek ke nei ke charli ke tok lang thek nei la so apojong si rong rub arlo jong si la support our side pi thek the ja thek the blote pinap dike karbiang long ke nilitum leader na ke mani thek long le lo mane IS officer IPS IS officer IPS officer tho pine police tho doctor tho engineer tho nilitum thekdam long lelu lagi lasi laso pojong sinangli tumpen non council chari tum non jong si la support initiative en lo blutang te mo ke rangji future ke dake karbiang long ke develop kalisi dake mo arnisi ke bank apreka country sonsi dak robot pen sitame nilitum society ki long a saita nilitum methang jong pen sitame lahai ke claim pon thekbo lasi nili chuning rigang tung council la sort man sitame las arong ruk atoga ti tuman sitame la awareness nilitum pini awareness pilo ason sinali tum sitame la bange initiative and pen rong war look kai ke sitame ke charlie ahin non LP school po chalo LP school kalisi ME high ho university an sitame la dak west karbiang long ana tu bange dure piklang lasi la sopun bang nang litum prabjin pen la rong rugar sitame school high school an level an sitame la bang padu ponang ji thank you sir